Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami mahasiswa Apoteker UHAMKA angkatan 34. Saya Gina Amalia sebagai pasien. Saya Rizka Syahara sebagai apoteker ingin mempraktekkan semua medikasi di apotik. Selamat menonton. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat pagi, Bu. Ada yang bisa saya bantu? Saya mau beli obat, Mbak. Oke, Mbak mau beli obat. Maaf sebelumnya perkenalkan, nama saya Rizka Syahara. Saya apoteker yang bekerja pagi hari ini di apotek ini. Saya berbicara dengan siapa, maaf? Saya Gina, Mbak. Oke, Mbak Gina mau beli obat apa ya? Mau beli obat batuk, Mbak. Obat batuk, batuknya berdahak atau enggak? Iya, saya batuknya berdahak. Oke, batuknya berdahak. Sudah berapa hari batuknya, Mbak? Sekitar 3 harian sih. Udah 3 harian. Udah ada minum obat belum? Belum ada sih. Oke, Mbak. Ada alergi obat Mbaknya? Kayaknya sih nggak ada sih, Mbak. Nggak ada. Mohon maaf sebelumnya Mbak dalam kondisi hamil? Saya lagi hamil, Mbak. Usia kandungannya? Sekitar 5 bulanan. Oh, oke. Saya ulangi ya Mbak ya. Mbak Gina mau beli obat batuk berdahak sudah 3 hari. Sekarang Mbak Gina sedang dalam kondisi hamil. Usia kandungannya 5 bulan. Mbak Gina belum minum obat apa-apa ya, dan tidak ada alergi obat. Sebentar saya ambilkan obatnya dulu ya Mbak ya. Iya, Mbak. Atas nama Mbak Gina. Iya, Mbak, saya. Mbak Gina, ini obatnya ya, ada Silek sirup, dia untuk batuk berdahak. Diminumnya 3 kali sehari, 1 sendok makan atau 15 ml setelah makan ya. Nanti kalau misalkan udah nggak batuk, penggunanya diberhentikan. Oke. Dia nggak ada efek sampingnya soalnya dia obat herbal dan aman untuk ibu hamil. Ada yang mau ditanyakan? Ini obatnya bikin ngantuk nggak sih, Mbak? Nggak bikin ngantuk obatnya. Oh, iya dah. Ada yang mau ditanyakan lagi? Nggak ada sih. Informasi saya sudah cukup jelas atau ada yang kurang jelas? Cukup sih, cukup. Boleh saya minta tolong untuk diulangi? Ini obatnya itu diminum 3 kali sehari, Ya. 1 sendok makan atau sama dengan 15 ml. Terus untuk penggunaannya itu dikocok dahulu. Iya. Udah. Ada yang mau ditanyakan lagi atau sudah cukup jelas? Cukup jelas. Kalau misalkan udah cukup jelas, totalnya jadi 55.000. 55.000. Uangnya saya terima ya Mbak Gina Iya, ya. Mbak. Ini obatnya. Semoga lekas sembuh. Mohon maaf sebelumnya kita udah nggak menyediakan plastik lagi ya Mbak Gina ya. Iya, Mbak, nggak apa-apa. Iya, terima kasih. Ya, makasih banyak, Mbak. Assalamualaikum.